Tahu di luar Tuhan. 65 jaar lang heeft hij nog buiten de Heer geleefd. Tidak ada ibu, tidak ada apa-apa. Hij heeft geen ouders. Niks. Tetapi di saat dia bertemu kepada Tuhan, Maar op het moment dat hij de Heer ontmoet, 300 tahun dia bergaul dengan Tuhan terus. heeft hij 300 jaar lang met de Heer samengeleefd. Dengan Tuhan. Dan dikatakan dengan kata 300 ini adalah kata keselamatan. Over deze 300 jaren Amen. wordt gesproken over de redding. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Dan umurnya semakin lama semakin panjang. En hij krijgt namelijk een heel lang leven toegewezen. Jangan selalu cepat menyerah. Aduh, aku sakit loh. U moet niet direct gaan overgeven van ik ben ziek. Apa tuh Facebook di orang India. Soms zie ik op de Facebook van een Indiër. Kalau datang polisi mereka pura-pura telepon. Als de politie komt, dan lopen ze zogenaamd mank. Jangan main-mainan. U moet niet spelen ermee. Jangan cepat melepaskan janji Tuhan. Je moet de beloften van de Heer niet zomaar loslaten. Never give up. Je moet nooit opgeven. Saudara harus bangkit. U moet opstaan. Dulu waktu zamannya saya masih kayak orang jahat. Vroeger toen ik nog een kwaai persoon ben. Sekarang saya jahat sama si setan. Nu ben ik echt een kwaai persoon naar de duivel. Selalu waktu saya disakiti oleh orang-orang, Als de mensen mij pijnigen, ya, saya kalau berkata begini, dan zeg ik altijd. if you knock me down, Als je mij naar beneden haalt, then I stand up, dan sta ik op. I kill you. En dan ga ik je vermoorden. Amen. Amen. Sekarang juga saya katakan sama si setan. En nu zeg ik tegen de duivel. Kamu kira kalau saya berlutut, saya kalah? Je denkt zeker dat als ik ga knielen dat ik Di saat saya verloren heb. katakan amin, dia lari. Maar op het moment dat ik amen zeg, Kenapa? dan Karena loopt hij dia weg. takut saya pukul dia. Want hij is bang dat ik hem sla. Setan paling takut sama saya. De duivel is heel erg bang voor Bukan mij. hanya saya sendiri, saudara. Want ik ben niet alleen. Setan juga harus takut sama saudara. De duivel moet ook bang zijn voor u. Karena bila mana saudara sakit, Want op het moment dat je ziek bent, tidak pernah ada temanmu berkata, ayo aku kasih penyakit kepada saya. Nanti aku sama-sama. er zal nooit iemand zeggen tegen jou van geef die ziekte van jou aan mij. Sakit saudara, Op het moment dat je ziek bent, saudara harus pikul itu sakit penyakitnya dan sendiri. moet je deze ziekte ook dragen. Contohnya cucu kami kemarin masuk rumah sakit. Ons klein kind is het ziekenhuis ingegaan. Hij werd aan zijn... Ya, isi saya mau mensaksikan. Jangan lama-lama sekarang aja. Boleh dipotong sambil nyontek yang lain. Cepat-cepat. Saya nggak ada waktu soalnya. Kejar waktu ini saya. Mau pakai frame aja. Lari-lari. Jangan lama-lama ya. Ya. Terima kasih. Dankjewel. Saya mau mengucap syukur kepada Bapa di surga, Ik wil de Hemelse Vader danken di mana cucu kami JJ dat JJ, onze kleinkind, kemarin dioperasi usus buntu. hij werd aan zijn darm geopereerd. Oleh sebab itu saya mau bersyukur karena dia sekarang sudah pulang di rumah Ik wil namelijk God danken, want hij is nu alweer thuis dan sudah sehat. en hij is ook alweer Dan karena genezen. firman Tuhan berkata, Want het woord van de Heer zegt, pertolongan Tuhan itu tidak pernah terlambat. de hulp van de Heer komt nooit te laat. Jadi ceritanya dia itu hari Kamis Er wordt gezegd dat op de donderdag, pulang sekolah, hij kwam van zijn school, nggak apa-apa, sehat. toen was er nog niks gebeurd, hij was nog gezond. Terus jam 4 sampai jam 5 dia ada sport capoeira. Capoeira itu sport membela diri bangsa Brasilia. Itu dia setiap hari Kamis jam 4 sampai jam 5. Tussen 4 en 5 uur gaat hij meestal een sport doen, wat de Brazilianen ook doen. Capoeira. Jadi hari Kamis itu dia pergi capoeira jam 4 sampai jam 5. En op die donderdag is hij toch die sport gaan doen. Tapi pulang dari capoeira, Maar na deze sport, dia bilang perutnya sakit. hij zegt dat zijn maag pijn doet. Dan bukan mah, perutnya. Oh, zijn buik, sorry. Terus saya tanya kenapa dan En ik vroeg hem waarom.
Dia bilang, ya tadi katanya makan di Febo sebelum sport. Ja, ik heb voordat ik naar de sport ben gegaan, heb ik bij Febo gegeten. Terus saya bilang sama dia, mungkin kamu salah makan kali. En ik heb hem gezegd, misschien heb je verkeerd gegeten. Dan papanya juga bilang sama saya, katanya dia waktu sport capoeira, tiba-tiba dia berhenti karena dia bilang sakit perutnya. En hij heeft ook aan zijn vader verteld, toen hij de sport wilde beginnen, is hij gestopt omdat hij zegt van zijn buik doet pijn. Jadi pulang di rumah, Dus toen hij thuis saya kwam, gosok-gosok perutnya dengan minyak kayu putih. heb ik zijn buik ingesmeerd met minyak Saya kayu pegang putih. kepalanya panas. En ik pakte zijn voorhoofd en het was bloedheet. Tapi ya udah nggak apa-apa, dia tidur. Hij ging naar Hari bed, ging Jumat slapen. pagi dia nggak bisa ke sekolah karena dia bilang perutnya sakit. Terus kalau dia angkat kaki kanannya, katanya yang sebelah kanan itu sakit. Hij is wel gaan slapen. Op de vrijdag zegt hij van als ik mijn rechterbeen optil, dan doet mijn buik Jadi pijn. saya bilang biasanya kalau blende darm itu kalau angkat kaki kanan itu memang sakit sebelah kanan. En ik heb hem gezegd, je hebt dus pijn aan je endeldarm, dus als je je rechtervoet optilt en het doet pijn, dan is het meestal deze ziekte. Jadi mamanya langsung telepon huisarts, bikin afspraak untuk mau ke huisarts. En de moeder maakte een afspraak met de huisarts om bij de huisarts te komen. Ini juga suatu mujizat Tuhan. Biasanya kalau kita afspraak ke huisarts dengan keadaan COVID begini, nggak bisa langsung datang. En dit is namelijk ook een wonder van de Heer, want in deze coronatijd is het heel moeilijk om de huisarts te bereiken. Tapi huisartsnya bilang, oke, boleh datang jam 11 pagi. Maar de huisarts heeft toegestaan dat hij om 11 uur 's morgens mag komen. Jadi mamanya sama JJ ke huisarts. Dus zijn moeder is samen met JJ naar de huisarts geweest. Huisartsnya bilang, saya tidak mau menentukan begitu-begitu aja. En de huisarts heeft gezegd, Blinde darm. ik wil niet zomaar een beslissing nemen en zeggen dat je aan de blinde darm lijdt. Dia bilang, kamu harus ke laboratorium periksa darah. Je moet naar het laboratorium gaan en daar wordt je bloed namelijk Supaya onderzocht. lebih jelas itu penyakit apa. Opdat het duidelijk wordt wat voor ziekte je eigenlijk lijdt. Jadi ke laboratorium periksa dan huisartsnya bilang secepatnya mesti kasih jawaban. En hij moest dus naar het laboratorium. Het wordt er onderzocht, opdat het meteen wordt gezien en beslist wat er eigenlijk gedaan moet worden. Dan ternyata laboratoriumnya telepon Amanda, bilang katanya itu ada infeksi di blinde darm. En het laboratorium heeft namelijk de moeder Amanda gebeld om duidelijk te maken dat de blinde darm namelijk geïnfecteerd is. En kamu harus segera ke rumah sakit. En dat het kind meteen naar het ziekenhuis gebracht moet Jadi worden. Amanda langsung pulang dari kerja, jemput JW ke rumah sakit. Amanda is meteen naar huis gekomen om haar kind op te halen naar het ziekenhuis te gaan. Dan di rumah sakit diperiksa, ternyata diperiksa lagi laboratorium lagi, periksa darah lagi, dan ternyata memang positif katanya itu infeksi di blinde darm. In het ziekenhuis werd opnieuw een onderzoek gedaan, het bloed werd weer onderzocht en het is juist, zijn blinde darm is namelijk Dan geïnfecteerd. harus segera dioperasi. En hij moet meteen geopereerd worden. Dan tidak boleh pulang lagi. En hij mag ook niet meer naar huis. Jadi tinggal di rumah sakit. Itu juga biasanya di rumah sakit kan penuh tempatnya, nggak boleh bikin janji. Tapi itu langsung dibilang tinggal di rumah sakit. Nanti malam kamu akan dioperasi. En aan hem wordt gezegd, je mag niet meer naar huis. Het is natuurlijk zo dat meestal zijn de ziekenhuizen vol, maar hij moet daar thuis blijven omdat hij geopereerd wordt. Aduh sedih banget, kenapa nih anak mesti dioperasi? Tapi dokternya bilang karena dia baru habis makan jadi harus tunggu 6 jam baru dia dioperasi. Jam 10 malam hari Jumat itu dia harus dioperasi. En de dokter heeft dus verklaard dat hij de vrijdag om 6 uur pas geopereerd moet worden. Om 10 uur 's avonds geopereerd moet worden. Tapi ternyata sudah jam 10 malam nggak bisa karena ada orang yang segera juga harus dioperasi. Jadi ditunda dia hari Sabtu kemarin dioperasi jam 9 pagi. Maar omdat er iemand anders spoed moet behandeld worden, wordt voor JJ gezorgd dat hij pas de volgende dag geopereerd werd. Jadi kemarin pagi dia jam 9 dioperasi. Hij werd om 9 uur gisteren geopereerd. Dan jam 6 sore sudah boleh pulang karena dia sehat. Saya Baik. mengucap syukur kepada Tuhan dia itu kuat dan sehat. Amin.
Maar hij mag dus al meteen weer naar huis. En ik dank de Heer daarvoor. Want hij is al iemand sterk en hij werd gezond. En ik dank de Heer daarvoor. Kematiannya. Jadi di mana Jabes tinggal itu Dus waar Jabes zijn woonplaats heeft, ada dua orang yang kita kenal namanya Yehuda dan Simeon. er zijn twee mensen die heten Jehuda en Simeon. Mereka berdua ini adalah seseorang yang selalu menyembah Tuhan. En deze twee mensen aanbidden de Heer ten allen tijden. Amin. Nah, orang Yehuda dan Simeon ini telah melakukan dengan baik Zij hebben altijd goede dingen gedaan kepada pengabdi Tuhan. aan deze man die de Heer ook aanbidt. Namanya Joshua. En deze persoon heet Yeshua. Amin. Jadi kalau bisa berdua baik sama hamba Tuhan ya. Met andere woorden, je moet Jangan ook goed pilih zijn kasih. aan de voorgangers van de Heer. De Karena dienaars kita van de semuanya Heer. hamba Tuhan. En wij allen zijn namelijk Mungkin saudara dienaren belum van de Heer. pernah melihat jika saya masuk, Je hebt misschien nooit gezien als ik binnenkom, saya hormati semuanya. dan ben ik altijd vriendelijk en Karena eerbiedig Tuhan naar een berkata ander. kepada saya jangan pilih kasih. Want de Heer zegt, je moet niet onderscheid Kalau maken saya in pilih liefde. kasih kata Tuhan kamu tidak akan masuk surga. Want als je dat doet, dan ga je de hemel niet in. Ya, mau kaya mau miskin, Of je nou arm of rijk saya bent. kasih salaman. Je moet altijd met elkaar een hand geven. Dan di saat itu, Op dat moment Jabes telah bertanya kepada Tuhan, heeft Jabes reeds aan de Heer gevraagd. atau dia berdoa kepada Tuhan. Of hij heeft tot de Heer gebeden. Mintanya biasa-biasa saja seperti kita Hij heeft maar minta. iets gewoons gevraagd. Pertambahkanlah aku dengan berkat-Mu. Vermeerder mij met uw zegeningen. Berkembangkanlah lapanganku. Laat mijn omgeving groeien. Dan itu semuanya didengar oleh Tuhan. En dat alles wordt gehoord door de Heer. Dan Tuhan telah memberi pada dia. En de Heer heeft het hem ook Ada gegeven. pelajaran ini nanti saya kasih Ibu Christine. Ik wil deze les ook straks aan zus Christine geven. Amin. Nah, di situ saudara, En daarin, broers en zusters, Yehuda dan Simeon itu deze twee, Jehuda en Simeon, adalah seorang yang selalu takut akan Tuhan. deze beiden zijn altijd, zij Yehuda vrezen de itu Heer. adalah Yudea. Jehuda is namelijk Judea. Arti dari Yehuda itu adalah Het begrip Jehuda is, bahasa Ibrani adalah jadoh, in het Hebreeuws is het Yadoch. yang diartikan juga untuk memuji dan bersyukur. Dat wil zeggen dat je moet loven en prijzen. Amin. Amen. Kalau kita selalu memuji dan bersyukur kepada Tuhan, En als wij de Heer altijd loven en prijzen, pasti saudara akan diberi oleh Tuhan. dan zal de Heer je altijd Bukan kita geven manusia. wat je vraagt. Nah, mereka berdua ini selalu terus-menerus memuji Tuhan. Deze beide personen die aanbidden de Heer steeds meer. Mereka adalah umat yang selalu memuliakan Tuhan. Zij zijn een volk die altijd de Heer Alkitab tidak aanbidden. berbicara memuliakan manusia. En de Bijbel spreekt niet over de Mereka mens memuliakan verheerlijken. Tuhan. Zij verheerlijken de Heer. Maaf kalau saya menyinggung Als ik atau tidak. wees niet diterima. beledigd Saya pun datang ke sini. dat ik hier ben gekomen. Mau pendeta kaliber atau tidak, saya tetap datang. Of het een geweldige voorganger is of niet, ik blijf komen. Kita harus ada suatu pegangan. Wij moeten namelijk een houvast hebben. Jangan datang kalau pendeta yang kaliber dari Indonesia baru penuh gerejanya. Het moet niet zo zijn als een geweldige overganger van Indonesië komt, dat je pas binnenkomt in de kerk. Dia nanti tidak akan masuk surga. Want die gaat misschien toch niet de kerk in, de hemel in. Ya. Mau ada pendeta terkenal atau tidak, datang. Of je een bekende voorganger hebt of niet, kom toch maar. Ya. Boegem. Yang khotbah atau Pak Gem. Of dat Boegem gaat preken, of Pagem. Je moet blijven komen. Karena Alkitab berkata mereka menjaga jiwa-jiwa kita. Want de Bijbel zegt, zij waken over onze Itu ziel. ada tertulis dalam firman Tuhan dan dalam kitab Ibrani.
En dat staat in de Bijbel, in de Hebreeën. Ya. Saudara harus menghormati mereka punya ketekunan. Wij allen moeten hun volhardendheid Mungkin sudah mempersiapkan firman Tuhan accepteren en sampai eren. malam sampai pagi. Saudara tidak mau datang. Oh, nanti minggu depan ada pendeta dari Indonesia yang kaliber. Baru rombongan datang. Je komt pas als er bijvoorbeeld een geweldige predikant uit Indonesië komt. En dan kom je pas in de kerk. Tidak ada lagi. Amin. Seperti siapa di Alkitab? Zoals wie in de Bijbel? Petrus dan siapa lagi? Petrus en Yang diajak doa. Ayo die cepat, samen saudara. gevraagd wordt om Udah te bidden. 2 menit lagi nih. Ik heb nog 2 minuten. Ya. Ada 3 orang yang diajak Tuhan berdoa. Petrus, Jacobus, Johannes. Yakobus, Ya, apa lagi ayo? Yohanes. Ya, sama yang banyak ngoceh tuh loh, siapa tuh? Aduh, kamu udah masuk kembali lagi ke yang lama nih. Petrus, Yakobus sama Yohanes. Ya, contohnya begini. Voorbeeld is namelijk, Tuhan berkata, de Heer zegt, selempar batu yang dibuang, aku berdoa. zover als je een steen wegwerpt, 3 orang Ga je bidden. semuanya merem. maar deze 3 vielen allemaal in slaap. Saya lihat di gereja ada yang ngantuk. En ik hoop dat in deze kerk niemand in slaap valt. Tapi kalau pendetanya Pak lucu-lucu baru bangun. Als de voorganger iets leus vertelt, dan zijn jullie wel wakker. Melempar batu. Dia tidak melempar sesuatu, melempar batu. Zover als de steen valt, op die plek kan het in slaap. En uiteindelijk, Waktu mereka melihat ada 3 orang. en op een gegeven moment zagen ze 3 personen. Apa kata Petrus? Ayo cepat. Wat zegt Petrus? Itu adalah Musa dan Elia. Ya, terus. Mari kita berdirikan tent. Tenda. Mari Laten kita wij buatlah 3 ibadah tenten bersama. bouwen. Run. Amin. Tapi Tuhan berkata. Maar de Heer zegt, Amin. Saudara mau dipakai oleh Tuhan? wilt u gebruikt worden door de Heer? Baca firman yang sebenarnya. Dan moet u de waarheid van Gods woord lezen. Jangan mengandalkan saya. U moet niet op mij hopen. Saya berani kasih pelajaran yang takut akan Tuhan. Ik kan je les geven over vrezen des Heren. Haleluya. Karena nanti saudara masuk surga, Want als je straks de hemel ingaat, saya bertanya sama Tuhan. dan zal ik de Heer vragen. Aku tidak mengenal engkau. Of de Heer zal zeggen, ik ken je niet. Ya. Apa kata firman Tuhan? Kamu adalah umat keturunan ular beludak. En dan zal de Heer zeggen, je bent afkomstig van het Kalau andere zaman gebroed. sekarang bilang keturunan ular beludak, oh kapan datanya, aduh. Maar als je Paksa nu banget zegt kotanya. dat je van een ander gebroed afkomstig bent, Ya, nggak mau datang lagi karena pendetanya bilang kita keturunan ular beludak. dan wil de gemeente niet meer aanwezig zijn in de kerk. So, don't give me impress. I don't care. You want to listen or not? It's your problem. Als je niet naar me wil luisteren, wil niet horen wat ik zeg, And dat you is have jouw to probleem. preach what the Bible says. Want ik zeg iets wat de Bijbel, ik citeer alleen de Bijbel. Amen. Maka itu saudara, aduh, lain kali aja deh. Salah satu dari orang yang tidak ada orang tuanya juga namanya Ayub. Een van de mensen die ook geen ouders Tidak hebben ada orang is tua. Job. Want hij heeft namelijk geen ouders. Hidup kayak gelandangan. Tetapi saudara, Emang justru itu 3 orang sesuatu. ini yang sama sekali nggak ada orang tua. Maar juist deze 3 personen die geen mereka ouders kaya hebben, raya. zijn heel erg rijk. Halo. They don't have finished the university. Mereka sama sekali tidak sekolah universitas. Zij hebben geen universitaire opleiding Tetapi gevolgd. dipakai oleh Tuhan. Maar ze worden gebruikt door de Heer. Ayub orang kaya. Job is rijk. Tiba-tiba dia memuji Tuhan, istrinya bilang, kamu sudah gila, stok, anak. Hij prijst de Heer, hij loopt de Heer. En zijn vrouw beledigt hem van, je bent misschien al gek geworden. Banyak orang, justru kalau kita ambil tindakan, Juist bij vele mensen, als je listen gaat very handelen, carefully. When you like to be success in your life, wees voorzichtig als je succes wil you ondervinden in je don't leven. have any friend. Kan het zijn dat je geen vrienden hebt. Amen. Success is only one person. Een succes kan alleen gehaald worden door 1 persoon.
follow me? Kunt u mij volgen? Jika saudara mau sukses dalam kehidupan saudara, Als u succes wil beleven in je tidak ada leven, orang yang mendampingi saudara. dan zal ook niemand naast je willen staan. Pak, Mi, benar itu. Is dat waar? Kan Tuhan Pak bicara sama saya juga. De Heer heeft tot mij gesproken. Just follow your heart. Je moet je hart volgen. Amin. Raja Daud aja dibilang kamu gila. Aan koning David wordt gezegd, je bent gek. Sudah pernah dengar dari istri atau anak-anak Pak, Mam, bent u gek geworden of zo? Heb je ooit wel eens de kinderen tegen jou horen spreken? Pa, ma, je bent gek geworden. Saya gila sama Tuhan. Ik ben niet gek, ik ben gek op de Heer. Ik hou van mijn Heer. With my family or not with my family. Met of zonder mijn With familie. you or not with you. Met u allen of zonder u. But first of all, Maar ten allereerste, God spoken to me. de Heer heeft tot mij gesproken. Bring all my people to me. Breng al mijn mensen tot mij. Kalau saya tidak melihat neraka waktu itu, saudara, En als ik op dat moment de hel niet heb gezien, saya tidak akan khotbah sepenuh ini. dan heb ik deze preek ook niet aan u willen Saya tidak doorgeven. pernah khotbah hanya untuk duit. Ik predik niet vanwege het geld. Satu orang atau dua orang saya khotbahin. Als er ook maar 1 of 2 mensen aanwezig zijn, ik zal de prediking doen. Karena saya takut nanti kalau saya ditanya sama Tuhan mengapa mereka tidak pernah dengar. Want ik ben bang als de Heer mij straks vraagt van, waarom hebben zij eigenlijk nooit gehoord? Cuma sudah hafal dalam kitab Matius pasal 7 ya 21. In Matthäus 27, Amin. 7 vers. Yang berkata begini. In Matthäus wordt Ya gezegd, kan saya sudah pernah mendoakan itu orang. ik heb toch reeds gebeden voor die Saya sudah persoon. pernah bernubuat. Ik heb nog Saya geprofeteerd voor sudah die pernah persoon. bahasa roh. Ik heb ooit tongentaal Tapi gesproken. Tuhan berkata, Maar de Heer zegt, go to the hell. I don't know you. ga naar de hel, want ik ken je niet. Saya kan takut. Saya cuma naik ke surga. Ja, ik ben er bang van geworden, want ik wil wel naar de hemel. Setiap hari saya minta maaf sama Tuhan. Maar elke dag vraag ik vergiffenis aan de Saya Heer. minta ampun. Ik vraag vergiffenis. Elke dag. Amin. Kiranya firman Tuhan ini yang hanya saya ubah waktu. Dat deze preek vanwege de korte tijd, Masih banyak yang saya harus tulis want ik wil eigenlijk nog heel veel zeggen, karena waktunya sudah menjelang kedatangan Tuhan. want de tijd is reeds daar dat de Heer spoedig zal komen. Kita sudah lihat di mana-mana sudah kacau balau. We zien overal dat het rumoerig is geworden. Tidak ada amannya lagi. Er is ook geen veiligheid meer. Tetapi Tuhan saudara tahu artinya Yerusalem. Dan, u weet wat de betekenis van Jeruzalem is. Yeru artinya jire. Jeru betekent Jire. Jire itu artinya digenapi, Jire betekent wordt vervuld, diberkati, wordt gezegend, dipenuhi. wordt vervuld. Ya, kalau kita hidup dengan penuh kekayaan Tuhan, pasti kita hidupnya met apa tuh in the zone. Als wij leven met de overvloed van de Heer, dan leven wij in de zon. Dalam Amsal pasal 4 In ayat 18 Spreuken, sampai 19, Spreuken 4 vers 18 en 19 wordt gezegd, fajar pagi akan menjadi terang untuk saudara. de ochtendzon zal losbreken voor u. Amin. Amen. Bukan hanya di sini saja, En niet alleen op deze plaats, sampai kemana-mana. maar het gebeurt overal. Dan pasal 72, En Mazmur in Psalmen 73 wordt gezegd, ya, ayat 18 sampai vers 18 19, en 19. bumimu akan menjadi luas. Jouw wereld zal Seperti doa dari Yabes, wereldwijd zijn. Zoals de gebed van Jabes. perluaskanlah lapanganku. Laat, maak breed mijn omgeving. Atau sampai bukan hanya Manado lagi ke mana? Ujung bumi. Niet alleen maar Manado en omgeving, maar tot het einde der wereld. I hope next time I will follow this. Ik hoop dat ik volgende keer verder mag gaan met Katanya dit. ya susah ya kalau setiap kali kalau saya diundang khotbah sini saya bersyukur pada Tuhan. Elke keer als ik hier mag prediken, Tuhan dank masih ik de mau Heer mengundang saya dat de Heer mij nog wil uitnodigen. yang melalui gereja Minahasa ini. Middels Terima deze kasih, kerk Pak Roy. Minahasa. Terima kasih Ibu Esther. Dank u wel, de Heer Roy en mevrouw Esther. Semoga pada hari ini untuk menjadi berkat semuanya untuk saudara dan
En ik hoop dat de prediking een zegen zal zijn voor u allen. Kami yang Amen. telah berulang tahun, En voor degenen die jarig mari zijn, kita akan doakan. dan zal de Heer daarvoor gaan bidden. Minggu lalu ada kekasih kami, ibu yang cantik. Vorige week was een mooie vrouw. Saya berdialog Ya. di Facebook saya. Ik heb een dialoog gegeven op mijn FB. Saya katakan dengan setiap ibu-ibu, Ik zeg tegen iedere vrouw, kaget. I'm not your lover. I know, but I have to say that. ik ben niet je geliefde, maar ik moet dit zeggen. Without any woman here on this continent Earth, there will be never fulfilling all the human being. Amen. Maka itu saya selalu hati-hati dengan wanita-wanita. Zo'n vrouw op deze wereld zou de wereld Saya leeg tidak zijn. mau. Saudara boleh berkata, aduh kau kayak playboy. Saya tidak playboy. Ik ben geen playboy, But I have to tell the truth. maar ik moet Any de woman here on this werkelijkheid earth zeggen. continent, this earth will not be fulfilled. Als er geen vrouw op deze wereld is, is de aarde leeg. Maka itu tanpa wanita, dunia tidak dapat berisi. Dan is de aarde leeg, zonder vrouw. Mari kita baku sayang Jo baca penadunya. Laten we elkaar lief hebben. Oh itu udah kotor. Nanti ada orang yang angkat. Nah, Het papiertje ligt Broer er. Ed is vandaag jarig. Brother Ed is jarig. Mijn trouwe Facebook ganger. Hij is mijn trouwe Terima kasih. gast. Terima kasih untuk firman-Nya. Dank u wel voor het woord. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegent. Tenang. Sorry. Ruangan kesaksian untuk yang ulang tahun. Wij geven nog de gelegenheid voor degene die jarig is om te gaan getuigen. Kami undang keluarga dari Ibu Norma Wij memberikan vragen het kesaksian. gezin van zuster Norma om hun getuigenis te geven. Dipersilakan, U mag naar voren komen. dibantu sama Roy. Wordt geholpen door de heer Roy Tuhumuri. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan. Sebenarnya sudah ruang kesaksian. So bersaksi dari hari Senin. Tapi ini cuma hari ini hanya ucapan syukur. Supaya khotbah tadi di setiap saat kita harus selalu bersyukur. Mudah-mudahan persembahan lagu kita saat ini bisa kita sama-sama nikmati. Bila badai topan menghempas, mengguncang biduk kehidupanmu, tiada tempat berlabuh dan engkau putus asa, kemana akan bertanya? Satu nama yang paling indah, bila engkau mau percaya, datanglah pada
jadikan sebagai pegangan. Percayakan Tuhan menjadi mahkota di dalam hidupmu. Ya, kita semua pasti pernah mengalami masalah kehidupan. Kalau mengingat pada waktu tahun yang lalu, kakak kita Norma pernah mengalami sakit COVID. Tidak ada orang yang bisa mengerti bagaimana perasaan seseorang yang mengalami sakit penyakit. Tidak ada tempat untuk berkeluh kesah. Tapi satu nama yang kita percaya, yaitu nama Tuhan Yesus, yang adalah penolong yang setia, yang sanggup mendengarkan keluh kesah kita. Bahtera kehidupan kita bisa dihempaskan oleh badai kehidupan, tapi satu yang kita percaya, Tuhan sanggup untuk menolong kita. Seperti yang pernah dialami oleh Norma, tapi puji Tuhan pada hari Senin yang lalu dia boleh membilang usia yang ke-62. Itu semua karena anugerah Tuhan. Bila engkau mau percaya, datanglah pada Yesus, Dia akan mendengarkan segala keluh kesahmu. Tambahkanlah bahtera hidupmu di dermaga kasih-Nya. Sandarkan hidupmu dan biarkan Tuhan bekerja di dalammu. Berkacalah dari firman-Nya, jadikan sebagai pegangan. Percayakan Tuhan menjadi mahkota di dalam hidupmu. Percayakan Tuhan menjadi mahkota di dalam hidupmu. Amin. Terima kasih. Terutama untuk Pak Roy, terima kasih ya. Pujian yang indah dari komedi pagi-pagi. Kita akan memberikan persembahan. Zullen we de dank voor zo gaan? Kita akan memberikan pujian. Wij gaan verder zingen. Dengan sorak-sorak datang pada Tuhan dengan Kami undang jemaat bangkit berdiri. Nah, kan yung alon mo. Raja dan Tuhan Allah yang berkuasa, kemuliaan hanya bagi
Tuhan dengan nyanyian syukur. Sebab Dia rasa dan Tuhan Allah yang berkuasa. Kemuliaan hanya bagi Dia. Terima kasih. Dank u wel. Kami undang Ibu Els untuk membawakan doa. We vragen mevrouw Els om te bidden voor de dankoffer. Kita satu dalam doa. Laten wij bijeenkomen in gebed. Kembali kami datang kepadamu ya Bapa di dalam sorga. We komen opnieuw voor uw aangezicht, Vader in de hemel. Engkau Bapa yang kami panggil di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. We roepen u in de naam van Jezus Christus. Terima kasih Tuhan kalau hari ini We danken u Heer dat vandaag kami telah mendengar suara-Mu melalui firman-Mu. uw stem mogen horen via uw woord. Biarlah firman ini menjadi rema dalam kehidupan En kami. dat dit woord een rema mag worden in ons leven. Kami boleh menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. En wij ook uitvoerders van uw woord mogen worden. Terpujilah Engkau Tuhan Juru Selamat dalam kehidupan kami. Geprezen zij u Vader, de redding van onze ziel. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u Heer Jezus. Kami boleh memberikan persembahan Dat wij dankoffers mogen geven. seperti apa yang kami telah terima daripadamu. Zoals wij van u hebben mogen ontvangen. Berkatilah tangan-tangan yang telah memberikan persembahan, Zegen de handen die de offers hebben gegeven. baik yang besar maupun kecil. Of het nog groot is of klein. Tapi kami yakin percaya We zijn ervan overtuigd en geloven. persembahan ini Dat deze dankoffer dapat dipakai untuk kemuliaan nama Tuhan. gebruikt zal worden voor de verheerlijking van uw naam. Dan kami yakin dan percaya Wij zijn ervan overtuigd en geloven. Engkau mengenal kami anak-anak-Mu U kent ons allen, yang kinderen telah memberikan persembahan. die reeds hebben gegeven. Engkau memberkati kami U zegent ons dengan kehidupan kami yang ada. in het leven die wij nu hebben. Lewat pekerjaan kami, Middels ons werk, usaha-usaha kami, ons zaken doen. atau apapun yang kami kerjakan dalam hidup ini. En wat dan ook voor activiteiten wij in ons leven moeten Kami doen. yakin Tuhan selalu beserta kami En wij zijn ervan overtuigd dat u altijd met ons bent. dan memberkati kami. En ons zal zegenen. Inilah doa dan ucapan syukur terima kasih kami kepadamu. Dit is onze dankzegging ten opzichte van u. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus En kami in de sudah naam van berdoa. Jezus Christus hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amen. Gaat u zitten. Pengumuman kami undang Ibu Ketua. Voor de mededelingen vragen wij de voorzitter vrouw om naar voren te komen. Terima kasih Bu Esther. Dank u wel, mevrouw Esther. Pertama-tama Allereerst, terima kasih kepada Bapak Pendeta Robert Tulis untuk firman-Nya. wij danken de heer Robert Toelis voor het woord. Juga selamat hari ulang tahun. Sekali lagi kami ucapkan buat Ibu Norma dan Ed Droge. En nogmaals willen wij Ed Droge en mevrouw Norma hartelijk feliciteren. Tanggal 19 Pak Roy berulang tahun. Op de 19e van deze maand zal onze voorzitter, de heer Roy, zijn verjaardag vieren. Seperti biasanya ya, kita akan merayakan di tempat ini saja. Ya, En zoals gewoonlijk zullen wij het ook op deze plaats vieren. biasa-biasa saja. Wij doen het op een eenvoudige wijze. Tidak ada sesuatu yang spesial. Niks speciaals is hierbij. Kita hanya mau mengucap syukur kepada Tuhan We willen alleen de Heer dankzegging zeggen buat Pak Roy yang minggu depan berulang tahun umur 75 ya Roy. Wow. voor de heer Roy die volgende week 75 jaar wordt. Oke. Dan selanjutnya yang saya ingin umumkan karena ini sangat penting, En ik wil nog een belangrijke mededeling doen. berhubung adanya lockdown, Vanwege de lockdown
kita baru mulai, padahal kita baru mulai untuk Bible studi kita ya dari MICN. Wij zijn eigenlijk net begonnen met de Bijbelstudie van de MICN. Kita baru 2 kali mulai, Wij hebben dat pas 2 keer gedaan. lockdown lagi. En de lockdown is alweer voor onze deur. Karena di rumah hanya boleh menerima 4 orang. Want thuis mag je nu alleen maar 4 mensen ontvangen. Jadi ya voorlopig kita stop dulu. Dus voorlopig gaat de lockdown of de Bijbelstudie niet door, wordt even gestopt. Ya, sebetulnya 2 minggu ke depan, tetapi ya karena ada lockdown, jadi kita stop dulu. Eigenlijk zullen wij over 2 weken weer een Bijbelstudie hebben, maar vanwege de lockdown wordt het gestopt. Kalau saya tidak salah ini lockdown ini hanya buat 3 minggu ya, kalau saya tidak salah ya. En als ik me niet vergis, is deze lockdown alleen maar voor 3 weken. Tetapi ada kemungkinan akan diperpanjang. Maar er wordt misschien besloten om zeg maar te verlengen. Karena ya kita punya Prime Minister ya, Want onze Rutte, dia tidak jelas, tidak apa. Ya dikatakan dia lebih baik mereka katakan 2 bulan sekaligus, 1 bulan atau 2 bulan daripada sepotong-sepotong begitu. ja, want de heer Rutte, onze premier, is namelijk niet duidelijk. Hij zegt 3 weken. Het is liever dat hij zegt 2 maanden dat het duurt. Ya. Tetapi kita harus taat kepada pemerintah. Maar wij moeten toch de regering accepteren en aanvaarden. Karena pemerintah adalah wakil Allah di dunia. Want de regering is namelijk de waarnemer van de Heer op deze wereld. Dan sebentar setelah kita makan bersama, En straks, nadat we samen hebben gegeten, kita akan ada rapat sedikit ya. Tidak lama, hanya buat perayaan Natal. dan zullen wij een kleine vergadering houden vanwege de kerst die aankomende is. Saya tidak tahu apa Bapak Taufik hadir. Ik weet niet of de heer Taufik ook aanwezig Ibu is. Mika katanya mau hadir, tapi ya mungkin dengan adanya Wah? Oh ya? Oh, tram tidak jalan. Oh, mungkin saya sendiri baru dengar. Oke, terima kasih Maneke. Ja, de tram Tidak rijden apa, niet. mereka akan kita akan rapat lagi minggu depan, tetapi sebentar kita ambil waktu untuk rapat Wij nemen sejenak ya, jadi tidak panjang lebar. we zullen na het eten een korte vergadering houden. Maar omdat Lieke en Taufik niet aanwezig zijn, want de trams rijden niet, zullen wij de volgende week vervolgen. Oke, dan kita mau verwelkom Ed Droge En wij willen het droge verwelkomen, karena dia mau jadi jemaat MICN. want hij wil namelijk lid worden van de MICN. Amen. Dankjewel Ed. Dankjewel, Ed. Oke, terima kasih. Dankjewel. Terima kasih Ibu Esther. Dankjewel. Kita akan nyanyikan pujian yang terakhir sebelum Yes, dapat berkat dari pendeta tulis. Jemaat, Yes, saya Solen. undang bangkit berdiri. De laatste lied gaan zingen. We vragen u op te staan en daarna zullen wij de zegening ontvangen via de heer Robert Toulis. Waar u verschijnt, wordt alles nieuw. Want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de kracht van uw stem. Alles verandert door Koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U baant een weg naar overwinning. Elke vijand vlucht.
ligt op u. De duivel is door u verslagen. Want waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Want Jezus leeft en ik zal leven. De schepping leeft, die niet ontzag. De hemel juicht voor onze koning. En de machten van de hel weten wie er regeert. Nou mogen alle namen opzingen. Is uw heerschappij, uw troon staat omhoog. Ongeheven aan de kracht, ligt in de grote naam, in Jezus overwinnaar. Is uw heerschappij, uw troon staat omhoog. Ongeheven aan de kracht, ligt in de grote naam, in Jezus overwinnaar. Is uw heerschappij, uw troon staat omhoog. Ongeheven aan de kracht, ligt in de grote naam, in Jezus overwinnaar. Ongeheven aan de kracht, ligt in de grote naam, in Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Silakan dibuka. Saya mengundang Ibu Norma sama Ed Droger maju ke depan Ik supaya vraag mereka mevrouw mendoakan. Norma en Ed naar voren te komen om voor hun Sambil gebeden te mereka worden. datang ke depan, saya tambahkan sedikit. Ik wil Kita nog harus percaya sepenuh sesuai dengan firman Tuhan dalam kitab Markus pasal 11 ayat 23. Mungkin saudara hafal atau tidak. in Ini Markus bicara wordt mengenai gezegd, keimanan. er wordt gesproken over geloof. Hendaklah engkau mempunyai iman seperti aku sendiri. Aku Heb itu geloof. adalah Tuhanmu, bukan Heb geloof pendeta. zoals de Heer Jezus zelf. Amin. Amen. Hendaklah engkau mempunyai iman seperti Tuhan sendiri. Heb geloof zoals de Heer zelf. Kita itu adalah mana-mana dari surga. Wij zijn namelijk de manas uit de Maka hemel. marilah kita mengasihi satu dengan yang lain. Laten wij daar door Dimana elkaar lief yang hebben. masih baru bertobat, Misschien zijn er onder ons mereka yang die net dikatakan bekeerd itu zijn. bahasa Belandanya zijn de kruimels dari mana. Wij zijn, Yang kami sisa-sisa adalah dari remah-remah mana. dari mana itu. Tuhan telah menurunkan saudara dari surga. De Heer heeft je reis van Jadi de kita hemel harus naar beneden belajar gebracht. saling menghargai, mengasihi satu dengan yang lain. Jangan pilih-pilih kasih. Wij moeten elkaar lief hebben en niet Saudara, onderscheid tahu firman maken. Tuhan. U kent het woord van de Heer Ya. Banyak pendeta yang pilih kasih banyak duitnya. en er zijn heel veel Saya voorgangers jadi die marah. Yang marah bukan saya. onderscheid Tuhan. maken vanwege het geld. Pasal 3, Yohanes ayat 17. Aku datang untuk seluruh bangsa. En in Johannes wordt gezegd, ik ben gekomen voor de hele wereld. Mereka udah tiba di depan. Ya, kita berdoa. Ya, Laten wij in gebed gaan. biar makhluk ini bisa. Ya, kita menghadap jemaat sini aja. Kita angkat tangan. Naar saudara. de gemeente staan. Kita angkat tangan. En wij hebben onze handen op. Bapak, terima kasih. Vader, wij Kami sudah danken u. mengakhiri ibadah ini ya Tuhan. Wij eindigen onze dienst. Kalau
Walaupun waktu telah mengejar kami, Ook al is de tijd ons achterna gaan lopen, tapi Engkau lebih cepat daripada waktu. maar u bent sneller dan de tijd. Oleh karena waktu ada di dalam Engkau, Want de tijd is in u. Engkau tidak ada di dalam waktu. De tijd is, maar het is niet Terima omgekeerd. kasih untuk Ibu Norma Dank u voor Norma, yang minggu lalu telah berulang tahun, die vorige week jarig is yang geweest berusia 62 tahun. en 62 jaar leeftijd heeft bereikt. Baik pun untuk Bapak Ed Droge ini ya Tuhan, En ook voor de Heer Ed Droge, Heer. apapun yang mereka telah rindukan, Alles wat ze verlangen, Engkau beri. geef het hen. Ya Tuhan, terutama berilah mereka kesehatan ilahi. En belangrijk is, geef hen hun de gezondheid. Berikanlah mereka suatu pembahyuan daripadamu. En dat er ook een openbaring mag zijn van Berikanlah u. mereka kekuatan daripadamu. Ook de kracht van u. Berikanlah mereka damai sejahtera daripadamu. En ook vrede en welzijn alleen van u. Supaya nama Tuhan dimuliakan dimanapun mereka pergi. Opdat alleen uw naam wordt verheerlijkt waar ze ook mogen zijn. Mama melepaskan mereka ya kepadamu ya Tuhan, daripadamu untuk mereka ini ya Tuhan. Wij, uw dienstknecht laat hun los voor u, Heer. Kuasa Roh Kudus akan ada di dalam hati mereka. En dat de kracht van de Heilige Geest in hun Yang mag akan zijn. melanjutkan pekerjaannya. En de Heilige Geest zal het werk door verder doen voor hun. Setiap pun yang mereka berikan kepadamu, pekerjaan mereka, kerelaan mereka semuanya akan dilaksanakan oleh Engkau. Want alles wat ze zullen doen en hun bereidwilligheid, dat zal u echt verwezenlijken. Urapanmu. Dank u voor uw salving. Mari Bapa, kami mengakhiri ibadah ini. Vader, wij willen onze dienst eindigen. Kekasihku, angkatlah tanganmu, Geliefde, hef uw handen op arahkanlah iman daripada Tuhan, en richt uw geloof alleen tot de Heer. dan berkat dari Bapa akan turun kepadamu. En de zegen van onze Vader zal Cinta dari kasih ontvangen. Tuhan Yesus Kristus, De liefde van de Heer Jezus Christus. persekutuan dengan kuasa Roh Kudus, En de gemeenschap met de Heilige Geest. menyertai saudara di angin ribut atau angin tidak ada angin. Die zal met u zijn of er nou harde winden Oleh zijn karena of niet. semuanya dapat direbahkan di dalam satu nama. Want alleen door de Heer kan in één naam worden verkwiet. Tenangkanlah dirimu Wees stil, supaya Tuhan yang dapat bekerja. opdat de Heer in u kan werken. Dalam nama, di atas segala nama kami bersyukur dan terima kasih. In de naam van alle bovennamen willen wij danken. Pulanglah dengan damai sejahtera Tuhan Ga huiswaarts met de vrede van de Heer. dan bersyukurlah sebelumnya engkau beristirahat. En dank de Heer voordat u gaat rusten. Dalam nama Yesus Kristus In de naam van Jezus Christus kami telah berdoa dan bersyukur. hebben wij gebeden en gedankt. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Applaus voor de Heer. doa makan. Mari kita mendoakan makanan ini. Laten wij bidden voor het gebed. Dank u, Heer. Engkau mengundang kami di mejamu untuk makan bersama dengan U hebt ons uitgenodigd aan tafel om met u samen te Terima eten. kasih atas segala undanganmu. Dank u voor uw uitnodigingen. Apapun yang telah mereka sudah sediakan, Alles wat klaar staat. keluarga Tobi Kaligis ini Tuhan, Door deze familie Tobi baik Kaligis. pun Bapak Droge, Ook door de Heer Droge. kami boleh makan bersama di mejamu. Wij mogen samen aan uw tafel eten. Kami ingat untuk saudara kami semuanya, Wij denken alle, khususnya untuk anak dari Ibu Norma yang ada di Indonesia, ook speciaal de zoon van de Norma in Indonesië, die niet samen kan zijn hier op deze moment. kiranya Engkau kuduskan dan sucikan Wilt u heiligen en zegenen dan dengan kuasa darahmu, met de macht van uw bloed. agar ini dapat memperkuatkan tubuh jasmani kami. En dat het ons zal sterken, ons Kami lichaam zal sambut ons. hidangan ini dengan kasih Tuhan. En wij willen dit eten ontvangen in de liefde van de Heer. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Terima kasih. Ibadah kita sudah selesai. Dank u wel.